Ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo kupatsirani ndine Eric Nsikiti. Kwa poyamba nayi mitu yake. Malawi Human Rights Commission yalangiza boma kuti lionetsetse kuti anthu amene anapatsidwa chilango chonyongedwa apatsidwe chilango chokhala ndende moyo wonse. Mlilo wa COVID-19 utha kudzetsa njala ngati utabuka kachitatu mdziko muno. Ndipo Association of Persons with Albinism yafunsa boma kuti lifotokoze momwe ligwiritsira ntchito ndalama mu ndondomeko yotetezera anthu achalubino. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tikhale limodzi. Malawi Human Rights Commission yalangiza boma kuti lionetsetse kuti anthu amene anapatsidwa chilango chonyongedwa apatsidwe chilango chokhala ndende moyo wonse. Izi zikudza bwalo la Supreme litagamula kuti chilango chonyongedwa ndicho saloledwanso mdziko muno. Ndipo mukalata imene Times yaona, mlembi wamkulu wa bungwe la Malawi Human Rights Commission Habiba Osman wati chigamulochi chiteteza komanso kupititsa patsogolo ufulu wa anthu mdziko muno. Anthu makumi awiri asanu ndi awiri 27 omwe mmodzi ndi mzimayi ndiwo ali pa ndandanda olandira chilango chonyongedwa mdziko muno. Audrey Kapalamula ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pa 28 April chaka chino bwalo lalikulu mdziko muno lidagamula kuti palibe chilango choti anthu adzinyongedwa. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lati ndilokhutira ndi chigamulochi chomwe chikulemekeza ufulu okhala ndi moyo. Osman ati bungwe la Malawi Human Rights Commission ndilokondwera ndi chiganizochi kamba kuti likulemekeza ufulu okhala ndi moyo. Osman ayamikira mabwalo a milandu kamba ka chigamulochi ngakhale kuti chibwerereni ulamuliro wa zipani zambiri palibe amene adanyongedwa ngakhale kuti anthu amawapatsa chilango chokanyongedwa. Mkulu woyimba anthu milandu a Steve Kayuni sadapezeke kuti ayankhulepo pa nkhaniyi, koma mneneri wa nthambi ya ndende Achimwemwe Shawa ati iwo ndiokonzeka kutsatira chigamulochi. Dziko la Malawi lili pa chiopsezo cha njala ngati mlilo wa COVID-19 utabukanso kachitatu. Izi ndi malingana ndi ripoti la Famine Early Warning Systems Network. Feston Malekezo wadza ndi zambiri. Ripoti hii yapeza kuti kuchepetsa malamulo opewera nthenda ya COVID-19 kwathandizira kuti mabanja makamaka okhala m'madera m'matauni ayambe kupeza phindu. Ripoti imene yatulutsidwa pa 1 May chaka chino yapezanso kuti thandizo limene boma lakhala likupereka kwa anthu am'matauni lithandiza kwambiri kuti miyoyo yawo itukuke. Boma limapereka ndalama zokwana 35,000 kwacha kwa mabanja pafupifupi 199,000 am'matauni a Lilongwe, Blantyre, Zomba komanso Mzuzu miyezi itatu kuyambira mwezi wa January. Komabe ripoti yapeza kuti kubwera kwa nthenda ya COVID-19 kachitatu kutha kusokoneza makamaka pakapezedwe ka chakudya zimene zingachititse kuti mabanja ambiri akhale ndi njala. Poyankhulapo katswiri pa nkhani zosiyanasiyana ochokera ku sukulu ya ukachenjede ya Catholic University ya Lazarus Chakwera ati pomwe boma likuchepetsa malamulo opewera nthenda ya COVID-19 likuyenera liunikenso kubwera kachitatu kwa nthenda ya COVID-19 kumene kwasokoneza mayiko osiyanasiyana tsopano. Sabata imene yangothayi boma linayika chiletso kwa anthu opita kapena kubwera mayiko a Bangladesh, Brazil, India komanso Pakistan kumene nthenda ya COVID-19 yavuta kwambiri. Association of Persons with Albinism in Malawi yafunsa boma kuti lifotokoze momwe likugwiritsira ntchito ndalama mu ndondomeko yotetezera anthu achalubino. Mkulu wa bungweli Ian Simbota wati unduna woona kuti pasamakhale kusiyana pakagwiridwe ka ntchito pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha anthu wakhala ukumatenga ndalama zokwana 33 million kwacha ku thumba la National Action Plan mwezi uliwonse, koma ntchito yake sikuoneka. Blessings Mpinganjira ali ndi nkhani yonse. Malingana ndi Simbota omwe ndi mkulu wa Association of People with Albinism APAM,
ati akufuna kalondolondo wa mmene unduna wona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo wagwiritsira ntchito ndalama za mu National Action Plan yomwe cholinga chake ndi kuteteza komanso kusamalira umoyo wa anthu a khungu la chalubino mu ndondomeko ya chuma ya 2020 mpaka 2021. Asimbota ati undunawo umagwiritsa ntchito ndalama zokwana 33 miliyoni kwacha pa mwezi kuchokera ku thumbali ndipo ntchito yake yeniyeni yomwe ikugwira sikuoneka. Tikufuna tipange kalondolondo wa mmene ndalama za National Action Plan zagwirira ntchito kamba kuno kuti pali nkhani zambiri zimene zapangitsa kuti ifeyo ngati bungwe tilondoloze zimenezi. Mukumbukira bwino kuti mu budget ya 2020-2021 national budget boma linayika 400 million kwacha ya implementation ya National Action Plan. Nde ukaperekedwa ndalama zimenezo ukakhala kovuta kudzera ku unduna unduna wa gender umenenso mkati mwake muli department yoona zanthu olumala. Koma mmawu ake mlembi wamkulu ku unduna woti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Isaac Katopola ati ayankhapo pa nkhani pokhapokha akalandira dandauloli kuchokera ku bungwe la APAM. Mwapempha kuti bungwe limene la APAM atilembere boma kuti limene tipanganizo yawo mmene akuganizira pachifukwa chimene akufuna kuti kuchitike audit. Chifukwa ma-audit chaka chiliyonse chimachitika koma ngati akufuna audit yapadera ayenda kuti alembe kupempha boma kuti zichitike motero. Malingana ndi kafukufuku ku undunawo chiyambireni chaka chino anthu atatu a khungu la chalubino ndi amene akhuzidwa ndi nkhanza zosiyanasiyana maboma a Mangochi, Machinga komanso Chikwawa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima wayamikira ntchito zina zomangamanga zimene zikuchitika mu mzinda wa Zomba. Lachiwiri sabata ino Chilima ayendera ntchito yomanga chipatala cha asilikali ku Kobe Barracks, nyumba zina ku Chancellor College komanso chipatala cha Domasi. Thomas Kachere anali nawo pa ulendowo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima anayamba ulendo wawo ndi kuyendera chipatala cha Domasi Community chomwe ntchito yake yochimanga inayima kamba kakusowa kwa ndalama. Chilima anayenderanso nyumba zosiyanasiyana zomwe zamangidwa pa sukulu ya ukachenjede ya Chancellor ndipo anakafika ku nyumba za asilikali ku Kobe Barracks komwe anakayenderanso ntchito yomanga chipatala. Iwo anati zipatala ziwiri zikamalizidwa zizathandiza kuchepesa chiwerengero cha anthu omwe azizapezeka ku chipatala chachikulu cha Zomba Central. Lero tayendera maprojekti malo atatu poyambirira kuja ku Domasi kumene akumanga Domasi Community Hospital, kenaka tachokapo tinapita ku University of Malawi komanso kuzamaliza kuno ku Kobe Barracks. Kuyambira kuja ku Domasi nkhani ziwiri, poyambirira project yo inamba mu 2013 kutanthauza kuti chiganizo chimene chinalipo nthawi imeneyo kuti chipatala chithe mu zaka ziwiri kapena zitatu zimenezo zinativuta chifukwa kuchokera 2013 kufika pano ndiye kuti ndi zaka 6 pafupifupi 7. Ndiye mukuona kwathu ngakhale tachedwa choncho anthu amene agwira ntchito pamenepo ma contractor atatu anabwera pamodzi a Malawi okhaokha ndi kumamangira chipatala chimenecho pamodzi. Ntchito yogwirika pamenepo ntchito yotamandika chifukwa sitinaonepo mavuto ena aliwonse malingana ndi mmene akumangira. Kenako Chilima anachita mkumano wa zokambirana ndi akuluakulu a khonsolo ya Zomba pa nkhani zosiyanasiyana kuphatikizapo kusintha kwa kagwiridwe ntchito m'bomali. Nkhani yayikulu ndiyo kuti tione kuti kodi pali kuyikapo mtima komanso pali kusuntha pa zomwe a president anasaina ndi nduna muja mu November 2020. Mukuona kwathu lero pocheza ndi Zomba District Council komanso Zomba City Council tikuona kuti poyamba anthu akuyikapo mtima, pachiwiri palinso kusintha. Mukulankhula kwake meya wa mzinda wa Zomba Benson Bula anayamikira Saulos Chilima kamba koyikirapo mtima poyendera kuti amve mavuto awo ndi kukambirana njira zabwino zomwe zingathandizire kutukula khonsoloyo. Poyamba ndithokoze chifukwa chakubwera kwa Vice President kuno ku Zomba City Council chomweso chatipasa chinthu china chapaderadera chifukwa chonena kuti kupatula pa zimene timakambirana athanso kuona mmene town yathu ilili. Poyamba tina ndi msonkhano umenewu miyezi 4 yapitayo ku Blantyre kumano sichinakhale chabwino chifukwa chonena kuti timangolankhula zinthu zomwe mwina iwo ngati pa ground sanazione, koma kubwera kwawo
kwatipasa upangiri wabwino kuti taphunzirapo ziwiri zitatu. Potsiriza achilima anayenderanso ntchito yokonza stadium ya Zomba ndi kutsiriza ulendowu polankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa 3 miles. Nduna za nkhalango ndi chilengedwe Nancy Tembo yapempha Malawi kuti ayambe kuyika chidwi pa ntchito yokolola madzi a mvula. Atembo anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okhazikitsa njira zamakono zokolola madzi a mvula. Njirazi zakhazikitsidwa ndi mabungwe a Rainwater Harvesting Association of Malawi mothandizana ndi Scope Malawi. Tindizo mbiri pa nkhani iyi mu ripoti ili. Polankhula pasukulu yatsoka Nkhani mu mzinda wa Lilongwe pamene amakhazikitsa ndondomeko zatsopano zokololera madzi, nduna za nkhalango Nancy Tembo anati ndondomeko zatsopanozi zingathandize dziko lino popititsa patsogolo ntchito za ulimi komanso za ukhondo. Iwo anati ngakhale madzi a mvula ngofunika kwambiri, zokhumudwitsa kuti Amalawi ambiri samayikira chidwi pa madziwa ndipo amangoasiya kuti adzipita. Awawa Rainwater Harvest Association akuti ufuna kuti ife Malawi madzi tisamangwasiya, madziwa tikhoza kugwiritsa ntchito zambiri. Pano pasukulu tonani akumasambira m'manja ndi COVID tikuti aliyense adzisamba m'manja. Malomo ukagula madzi agwiritsa madzi amenewo. Komanso taonanso mene akugwiritsira madzi amenewo fish farming, akugwiritsa ntchito irrigation, akugwiritsa ntchito kuonetsetsa kuti miso yathu isakokoloke. Olo panopa taona mene pakuongolera. Ndipo wachiwiri kwa nduna ya maphunziro Amadalitso Kambauwa Wilima anati kukolola madzi a mvula ndi kumagwiritsa ntchito pa nthawi ya chilimwe kungathandize kupititsa patsogolo ntchito za umoyo mu sukulu. Ndipo apa mpando wa bungwe la Rainwater Harvesting Macpherson Nthala anati kukolola madzi a mvula kungathandize kuti dziko la Malawi lidzilima mbewu kopitirira kamodzi pa chaka. Peyo ngati bungwe limene la Water Harvesting Association of Malawi tikulimbikitsa nkhani yokolola ndi kusunga madzi a mvula chifukwa cha mavuto amene akuoneka pa nkhani ya madzi. Makamaka tikaona chifukwa cha kusintha kwa nyengo komanso kuchulukana kumene tachulukana. Ndizi kuoneka kuti madzi, nkhani ya madzi kumavuta kwambiri madera ambiri. Ndi mvula ni njira imodzi kukolola madzi a mvula ni njira imodzi imene anthu tikhoza kugwiritsa ntchito Malawi kuno kuti tizikhale madzi ochuluka pa khomo pa ntchito zosiyanasiyana. Ndipo apa mpando wa bungwe la Scope Malawi a Kenneth Mwakasungula ati bungwe lawo ligwiritsa ntchito madzi a mvula popanga ulimi osiyanasiyana omwe umathandiza kuti sukulu muzikhala malo abwino kuphunziriramo. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. Body lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. Her soapies shouldn't give your game the red card. No matter your DSTV package, download the DSTV app to watch the entertainment you love on your TV screen, on any screen, by linking up to 5 devices to your subscription at no extra cost.
Watch live or catch up with the DSTV app. takulandirani kupitira ndi nkhani zathu madzulo ano. unduna wa zaumoyo walimbikitsa nzika za dziko lino kuti zikalandira katemera wachiwiri wa covid-19 ntchito yopereka katemerayu ikayamba pa 3 june chaka chino. Matthews Kasanda ali ndi nkhani yonse. mlembi wamkulu mu unduna wa zaumoyo a Dr. Charles Mwansambo wati umboni watsopano umene wapezeka ndipo wavomerezedwa ndi bungwe la zaumoyo pa dziko lonse la World Health Organization ukuonetsa kuti katemera wa AstraZeneca akugwira ntchito yake bwino koposa ngati aliyense amene walandira katemera woyamba angadikire pafupifupi sabata 12 asanalandirenso katemera wachiwiri. Iwo afotokozanso kuti kafukufukuyi waonesanso kuti aliyense yemwe angalandire katemera wachiwiri patapita sabata 12 amachulukitsa mwayi kuzafika pafupifupi 80% woti sangathe kudwala nthendayi mpaka nakafika kugonekedwa ku chipatala. Iwo ati kotero nkofunika kuti dziko lino nalonso litsatire zomwe umboni watsopanowu wabweretsa. Ndipo mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa zaumoyo mdziko muno la Malawi Health Equity Network a George Jobe wapempha undunawo kuti uyesetse kugwiritsa ntchito njira zina kufotokozera kwa anthu mdziko muno kuti amvetsetse za umboni watsopanowu. Anthu akamvetsa bwinobwino makamaka kumbali ya chifukwa chani pali kusintha ndi ubwino wake ufunika kusintha. Ndiye kukabwerano ngati ma stakeholders ena amene timagwira ntchito ndi unduna pali mabungwe osiyana-siyana ndi kuwafotokozeranso kuyamba kumene chinakuti chinacho kuti tindichikhulupirira kuti zithandiza kuti anthu apitizenso kalandira katemera wachiwiriyo mwaunyinji. Ntchito yopereka katemera wa covid-19 wotchedwa AstraZeneca idakhazikitsidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera pa 11 March chaka chino. Malingana ndi unduna wa zaumoyo anthu opitira 300,000 mdziko muno ndi omwe alandira katemerayi kuchokera pachiyambi. Aphungu a nyumba ya malamulo akuyembekezeka kuyamba kukumana pa 12 mwezi uno kuti akambirane ndondomeko ya chuma cha dziko lino. Aphunguwa akhala akuchita zokambirana kufikira pa 2 June. Sipikala wa nyumbayi Catherine Gotanihara watsimikiza kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera azatsekulira msonkhanowo. Mneneri wamkulu ku nyumba ya malamulo Ayani Mwenye ati komiti yapadera yomwe imawunikira nkhani zokambirana nyumbayi ikumana mawa pofuna kuwunikira nkhani zomwe akuyenera kudzakambirana. Amwenye atinso komitiyi idzakhala pansi ndi kukambirana komanso kugwirizana mmene aphungu akumanirane nyumbayi potengera malamulo omwe alipo ofuna kuthana ndi kufala kwa matenda a COVID-19. Mu mwezi wa Septemba mchaka cha 2020 nyumba ya malamulo idavomereza ndondomeko ya zachuma ya 2.2 trillion kwacha. Ndondomekoyi asadayunikenso mu mwezi wa February chaka chino kufika pa 2.3 trillion kwacha. Magulu osiyanasiyana kuphatikizapo mtsogoleri wotsutsa boma mu nyumba ya malamulo akondwa Nankhumwa adadandaula kuchuluka kwa ndalama zomwe boma likubwereka kuchokera ku mabanki mdziko muno. Nyumbayi ikumana pamene mpando umodzi wa phungu ulibe munthu kutsatira chigamulo cha bwalo la milandu kuti dera lapakati mboma la Nkhatabe kuchitikenso chisankho cha phungu. Chipatala cha Mzuzu Central chagwiritsa ntchito ndalama zopitilira 100 million kwacha pokonzanso zinthu zina zimene zinawonongeka. Akuluakulu pa chipatalachi ati ndalamazo ndi zimene chimalandira kuchokera ku boma. Koma zipatala za Rumphi ndi Karonga zikusowekera ndalama zokonzetsera zipinda zina zimene zinawonongeka. Sam Kalimira akufotokoza. Mkulu wa chipatala cha Mzuzu Central Dr. Frank Senyeza anati akonza zipinda zogona modwala, makolido komanso amanga malo ena ndi ena pogwiritsa ntchito ndalama zomwe zimachokera ku boma. Asenyeza anena kuti mwazina ayika matailosi atsopano komanso mawindo ndi kugula mipando
ndi zina zokhala muwodi ndi kumalo kokhala anamwino. Nga management nakhala pansi kuti ndalama imene boma ikumatipasa ORT timayuzaso yomweyo kupanga renovate chipatala chathu chifukwa tifuna kuti chipatala chathu chizoneka chabwino, chikakhala chabwino ogwira ntchito athu azisangalala, mapeshinso azikhala mmalo abwino. Iwo kenaka nena kuti ntchito yokonza chipatalachi ikanapitirira ponena kuti tsopano ayamba kukonza ku ODP kenaka ku maofesi a chipatalachi. Pakadali pano asinyiza ayina kuti ntchito yomanga chipatala cha mabedi okwana 200 cha anthu odwala korona ili mkati ponena kuti chipatalachi akuchimanga kuti chikhale chokhazikika. Iwo anena kuti mvula yomwe yakhala ikugwa mu mzinda wa Mzuzu inasokoneza ntchito zomanga chipatalachi. Taona second wave ya anthu ambiri and experience moti pano patikoza kupanga manage mapatient athu bwinobwino, ndiponso government iso yaonjezera kugwira ntchito amanesi, ma clinicians. I think ndikuthekera kuti mina ngati third wave ingabwere tikoza kupanga manage bwinobwino. Ntchito zina zomangamanga zomwe zikuyenera kuchitika pa chipatala chikuluchi ndi kumanga malo omwe kukakhale makina okwezera mpweya, ntchito yomwe iyambe posedwa apa. Chipatala cha Mzuzu chomwe ndi cha mabedi okwana 450 adachimanga ndi aboma a Taiwan ndipo anachitsegulira mchaka cha 2000. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakagwiridwe ntchito pakati pa amayi ndi abambo Patricia Kaliyati yadzudzula mchitidwe wa nkhanza. Akaliyati alangiza anthu ogwira ntchito yoona za chisamaliro cha anthu kuti azipereka chitsanzo chabwino pa nkhaniyi. Iwo ayankhula izi pamene nthambi ya Malawi Prison Services imaphunzitsa anthu ogwira ntchitozi za malamulo ena okhudza za ndende ku Malawi. Gare Samati wadza ndi zambiri. Akuluakulu ona za ndende akhala akuphunzitsa anthu ogwira ntchito yoona za chisamaliro cha anthu mzigawo zakumpoto ndi pakati pa dziko la Malawi pazokhuza lamulo la probation. Nthambi ya ndendeyi yaphunzitsa anthu ena akumwera kwa Malawi za lamuloli, ndipo nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi bambo Patricia Kaliyati anatsegulira mkumanowu. Akaliyati alangiza ogwira ntchitoyi kuti apewe ziphuphu ndi katangale mu ntchito yawo. Pali nkhani zambiri zina zimangofika direct mamoti ku district sonza kuti iwo sakuzionesera kwa anthu kuti akugwira ntchito mboma muno kapena boma lililonse. Chifukwa ngati anthu ali pa boma ndikuti afike kwa matiya onse adziwike ayendere anthu ntchito yawo, kodi anthu amene akuvutika social fare, ma school fees kapena aulumali akusowa ma wheelchair ndi awotani, azigogo amene akusowa chithandizo. Ngakhale tikamalemba social atikalemba kuti azilandira cash transfer anayenera kukhala patsogolo kuona kuti ayi ukukuli anthu ambiri amene akuvutika. Kumbali yake mkulu woona za malamulo akundende Madzulo Chakwera wati ntchito ithandiza kuchepetsa anthu okhala ku ndende za Malawi. Ifeyo ngati andende phindu lalikulu lilipo. Tikamanena kuno ku Malawi kuno ndende zathu ndizodzadza. Anthu amene amabwera ku ndende ena sanene kubwera ku ndende chifukwa zilango milandu imene adapalamula ndoti inenekera kuti anthu amene azikhala kumidzi kumagwira chilango chawo kumodzi. Ndefe tikuti anthu amene akazindikira makhoti tsopano adziwa kuti kuli anthu oyang'anira. Ndiye kuti adzakhala omasuka makhoti aja kumayika anthu pa probation fa kuti kuli anthu oyang'anira kumidziko. Kusiyana ndi kumango aliyese azipita ku ndende, aliyese azipita ku ndende. Famona ngati ku ndendeko ndi kumene kumasunga anthu chifukwa kuti palibe anthu ena oti angayang'anire mu madera athu. Lamulo la probation limalola anthu amene bwalo la mlandu lawapeza olakwa pa milandu ing'onoing'ono kuti asapite ku ndende. Mu nkhani zina, ophunzira akale pa sukulu ya primary ya St Joseph Girls apereka katundu osiyanasiyana pa sukuluyi othandizira kupewa nthenda ya COVID-19. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi Ruth Kamwendo wapempha anthu akufuna kwabwino kuti apitirize kuthandiza sukuluyi ndi zipangizozi. Jason Malowa walemba ripoti limene akuwerenga Isaac Salima. Asisteri Kamwendo adayamikira gululi kamba kowafikira ndi mphasozi. Iwo adati katunduyu awathandiza kwambiri polimbana ndi nthendayi pa sukulupa. Thandizo limene sinaliyembekezere kunena zona, of course ayino ake akhala kumati pasamoni kuti ife tilipo amene tinaphunzira pa sukulu koma tizakuyasuna tizakupasa limoni koma zoti akubweresa mphatso akutani sinayembekezere kwa ine isesapanizi. Katundu amene adaperekayu ndi monga sopo, sanitizer, mabeseni, zonsezi za ndalama zokwana 150,000 kwacha. Poyankhula pamwambowu, Precious Muja amene ali standard 8 pa sukuluyi adati iye adalimbikisidwa ndi zimene ophunzira akalewa achita pa sukuluyi. Awa mpando wa gululi
ati SMS Chikapa adati ndokondwa kuti khumbo lawo lofikira pa sukuluyi lakwaniritsidwa. Posachedwa apa tinagwirizana ngati amene tinaphunzira pa sukulu pano kuti tibwere ku St. Joseph tidzathandizeko ndi zinthu zosiyanasiyana zokhuza kupewa kapena kuchepetsa kufala kwa mlimi wa COVID pakati pa nasukulu ndi aphunzitsi. Achikapa adawonjezera kuti gululi lipitiriza kugwira ntchito ndi sukuluyi pa mavuto amene angagwe mtsogolomu. Isaac Salima kuwerenga ripoti limene walemba ndi Jason Malowa. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Malawi Human Rights Commission yalangiza boma kuti lionetsetse kuti anthu amene anapatsidwa chilango chonyongedwa apatsidwe chilango chokhala ndende moyo wonse. Mliri wa COVID-19 utha kuzetsa njala ngati utabuka kachitatu mdziko muno, ndipo Association of Persons with Albinism yafunsa boma kuti lifotokoze momwe likugwiritsira ntchito ndalama mu ndondomeko yotetezera anthu achalubino. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya intaneti pa www.times.mw, pa tsamba mamaka pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Ndimwe kupatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti. Madzulo opambana. Madzulo abwino muli ndine Gary Samati, ndipo tsopano tikupasirani mmene nyengo itakhalira usiku uno komanso mawa. Tiyembekezere nyengo yozizira kwambiri ndi mvula yowaza madera ochepa usiku uno ndi mawa. Masana kudzafunda ndipo kudzawala dzuwa komanso kudzagwa mvula yowaza madera owerengeka. Tsopano tikupasirani mmene kutethere komanso mmene kutazizire madera osiyanasiyana mdziko muno. Kwa Ngabu kutentha ndi madigiri pakati pa 19 ndi 30. Ku Blantyre pakati pa 12 ndi 22. Ku Lilongwe pakati pa 11 ndi 22. Ku Mangochi pakati pa 18 ndi 27. Ndipo ku Mzuzu pakati pa 14 ndi 20. Mphepo izomba kuchokera chakumvuma. Mkucha kudzafunda ndipo kudzawaza mvula. Pomaliza tikupasirani nthawi yotulukira komanso kulowera dzuwa mawa pa 5 May 2021. Ku Mzuzu dzuwa likuyembezeka kutuka 8 minutes to 6 ndi kulowa 5:30. Ku Lilongwe dzuwa likuyembezeka kutuka 5 minutes to 6 ndi kulowa 29 minutes past 5. Ndipo ku Blantyre dzuwa likuyembezeka kutuka 8 minutes to 6 ndi kulowa 22 minutes past 5. Za nyengo nzomwezi ndine Gary Samati. Madzulo abwino. Mazim continues to